Şimdi hoş geldiniz. Kanka bunu kesin girişe koyacağım. Aç bakayım şimdi o videoyu tek ama açamazsın ki. Açamam bekle. Dur İsmail seni göstereyim mi? aç. Niye? YouTube'da gel bak. Gel bak. Evet arkadaşlar bugün Telefonu şöyle kampa gidiyoruz. İzmit EML otomasyon bölümü olarak değil mi Ömer tamam. Anladım. Belinay seni de göstereceğim gel. Atatürkçü Belinay. YouTube'da görecekler. Kaydını çekme ama. Çekiyorum abi. Belinay keman getirecekti getirmemiş. Ömer Talha beni aldı duraktan. Belinay beni ekti çünkü geleceğim dedi. Gelmedi. Ben bir sürü şeyleri taşıyamadım. Şimdi okulda olmak üzereyiz. Okuldayız. Sana mı atmışım? Öyle. Arda Tevfik'i göstereyim mi bilemedim. Arda Tevfik demiyorum. Gel video çekiyorum. El sallama abi. Tamam, aleykümselam yani kanka. Allah'ım. Neyse böyle şunları sansürlerim kızarlar falan. Telif yemeyeyim. Neyse kapatıyorum açacağım sonra. Çekmedim. Ya hayır. Bakayım ne yapayım? Versene. İsmail beni. İsmail protesto Çöpten ediyor. LGS paketini alacağım. İsmail sen de Arkadaşlar otobüse geldik. Otobüsteyiz. Belinay'la oturuyoruz. Belediye otobüsü çıkıyor. Elif Hoca var arkada. Ömer Talhaları şu an çekemem. Ay güneş geliyor. Gidiyoruz ay. Çıktık İzmit TMM'den. Oturuyoruz otobüste. Çanta var. Bura Belinay. Öyle yani. Buraya ne edit koyacağım hocam? Ay edit koyacağım. İnşallah telif yemem insanlar görmez. Kahve aldık onun için. Bir de hacı mazamız var da hacı mazamız var. Hacı mazamız var bakın. Bunu hala gösteremiyorum. Ya da durur göstereyim. İsmini çarpı koydum. Düşmüyor. Değil mi Belinay? Zaten arkadaşlar geldik. Zenciyi almadı. Beyaz Belinay kedi aldı kaçırdı. Beynay diyorsan bir köpek getir. Lan göbeğine bak. Etini yeriz onu. O bez lan bu. Onu Safkan'a söyle. Safkan bir bıçak getir de biraz. Geldik şimdi kahvenin fazla göstereyim ama insanlar var. Öyle İsmail nereye geldik? Ayvaz kampı. Sen benim de şimdi korkuşlarımı biliyorsun. Benim Belinay kedisiyle. Geçen bir baktım. Ama bir şey söyleyeceğim. Zenci kediyi almadı. Zencisi gelmedi. Gitti bunu aldı. Irkçı Belinay. Bak kaçıyor. Bırak ya. Baban. Bakmadım. Ömer Talha aldı şimdi kediye. Tabii kıskandı Belinay'dan. Kediyle oynuyor şimdi. Özellikle. Kedi kaçtı işte. Sen ne yaptın kediye öyle? Sen kediye ne yaptın? Ben vallahi kedi. Kediyi versenize. Ercan Hoca gelmiyor. NPC gibi dolanıyoruz şu an kimse yok. Ercan Hoca falan da yok. Ben çıkmak istemiyorum aga. Belinay az önce kedinin kafasını aldı böyle saldı kopacak. Öyle yani dolanıyoruz. Ağaç falan var. Vegan ağacı yaptılar bu ağacı. Arkamızda da Atatürk var bu arada. Belinay Ya Beynay yakacakmış Atatürk'ü. Ay yanlış Belinay Atatürk'ü yakacakmış. Ben demiyorum Beynay sen de. Ben demedim. Ay arkadaşlar tur yapıyoruz şu an vlog yapacağız. Şu an Ömer Talha Haydi'nin dedesinin otlağını buldum. Yo. Bak Evini bul ama iyi lan. Ama şöyle burada kötü götümüzü değil ne- bayağı yılan güzel ısırır, ha. yani. Burada götümüzü yılan ısırır. Böyle. Pardon. Küfür etme bana. Pardon. Burada kuş evi var. Güzel. Burada karavanlar vesaire var. Orada branda falan. Ömer Talha taş atıyor. O odun atıyor. Dal atıyor. Öyle. Sen niye bana dal atıyorsun? Ben başka birine dal atıyor muyum? Böyle başka öyle karavanlar var. Şurada tuvalet var. Oraya da bakacağız bir ara video çekeceğim. Değirmen.
Yatağımızı da çek. Kendin çek. Peki ben de seni çekeyim. Şişti mi? Şişiyor. Yeterli bence. Hadi iner bunun havası. Biz çadırımızı kurduk. Oo. Safranlar çadırı kuramamış. Bu şeyler yapıyorlar. Sipsiz, Hiçbir şeyi çok yavaş yapamamışlar. yapıyorlar. Sen ne yapmaya çalışıyorsun? Ezikler. Değişik bir çadır getirmişler zaten. Arda ile Ebu da burada çadır çakıyor. Kazık çakıyor. Aga ben dediğim gibi yaptınız değil mi işte? Gerdirmemişsiniz. Bunlar buraya kurdu. Kalbimi çaldı gitti, aklımı aldı gitti, kalbim. Evet gel Belinay. Biz de bizim yerimizi şey yapalım. Ne diyorsun İsmail? Evet. Gidiyoruz. Gidiyoruz bizim yerimize. Hocam ben de vlog çekiyorum biliyor musunuz? Evet. Bizim yerimiz daha güzel diğerlerinden. Sessiz, sakin. Bizim şişme yatağımız bile var. Onların yok yani. Evet, oturma yerlerimiz. Ondan sonra çadırımızın içi böyle. Böyle bunu şişirdik. Ve çok muhteşem. Şurada da Ercan Hoca'nın çadırı var. Burası böyle. Şimdi eşyalarımızı yerleştireceğiz birazdan. Onları da şey yapacağız. Hadi Belinay yerleştirelim. Belinay böyle hiçbir şey yapmadı. Sadece öyle işte eşya falan taşıyor gibi yapıyor. Aynen sadece yastık falan getirdi. Onları koyacak inşallah. Onu bekliyoruz. Bu kadar. Arkadaşlar çadırda oturuyoruz. Derin de burada. Derin de var. Böyle oturuyoruz. Cips yiyoruz. 2 gibi yürüyüşe gidecekmişiz. Öyle oturuyoruz. Abur cubur yiyoruz. Öyle yani. Bu kadar. Arkadaşlar yürüyüşe gidiyoruz. Sponsorumuz bugün Ömer Talay Yorgun. Yorgunlar ticaret. Tilki bayi. Evet yürüyeceğiz birazdan. 4 kilometre. Ebu Leo. Brawl Stars'ın kendisi. Öyle. Supercell'in adı. Supercell'in kayıtlamışın ya Leo Ebu. Atacağım şimdi buradan. Ömer Talay. Buradan Ömer Talay. Güzel kardeşim hiç telaş yapma. Hiç telaş yapma. Sakin ol. Hiç telaş yapma. Tabak koyup kesmişler. Ahmet Emin'in tıraşı. Ahmet'e tıraş oldu. Ahmet Emin'in tıraşı. Onu nasıl yapabiliyor? İsmail'ler çadırsız kaldılar. Çingen gibi yatakta Akşam yatıyorlar. gelecek. Bak şu kovukta atacak İsmail. Vallahi. Pardon Eymen. Bak şuraya biraz daha aşağı in. Bak burası. İsmail burada yatacakmış. Fareye bas. Bu şerefsiz yüzünden da yani bu şerefsiz değil dayısı yüzünden. YouTube'da görürsün akşam kendini. Evet. Ben de istemiyorum. Yo. Ben de istemiyorum. Ben de istemiyorum. Demiyorum yani. Hayır. Evet arkadaşlar şu an yürüyoruz. Ercan Hoca bizi 4 kilometre yürütecekmiş. Arkada duymasın. Hocam YouTube'a çıkacağınız haberiniz olsun. El salladı o zaten. Ercan Hoca bizi 4 kilometre yürütüyor. Yağmur mu? Hocam 4 kilometre ne kadar saat sürüyor? 4 kilometre. Evet, muhtemelen bir 4 saat sürer diye düşünüyorum. 4 saat yürüyecekmişiz. 3 saat yürüyeceğiz. Dağda. Taş birazcık. Öyle yürüyoruz. Bitince tekrar açarım ben. Derin de var. Belinay da var. Yürüyoruz. Bella. Bayağı bir yürüdük. Ömer Tan.
İsmail Belinay fotoğraf çekiyor. Belinay sen Burada sen bir şeyler yapıyorlar. Böyle. Duruyoruz. Belinay falan. Ömer Talar. İsmail de sponsorluklu. elinden geleni yap. Burada durduk şimdi dinleniyoruz. Bayağı yüksek burası. Şuraya göster, şuraya göster. Ya sen ne yapıyorsun? Yukarıyı göster ya. Böyle bayağı şey ama insanlar var. Sınavını biraz kolay sor ya. Ben de birazcık yüksek puan mı girsek? Ercan Hoca'ya diyorlar ki sınavı kolay yapın. Sırayla her şey. Ercan Hoca zaten sınav kolay yapıyor. Selamlar. Öyle. Birazdan gideceğiz sanırım. Ney lan? Dedem arıyor. Dedem. Arkadaşlar oturuyoruz şu an Belinay'la. Yürüyüşten geldik bayağı oldu. Yanakları yumuşak lan bunun aşırı. Benim poz verin. Oha kameranın kalitesine Belinay gözükmek elinden kim? Onu kapamadı ışık girsin. Oğlum harbiden güzel lan kamerası. Siktir git bir yayın açıyor amına koyayım. Seslerini PUBG oynuyor bir tane adam. Bak yayın açıyor, konuşuyor sonra dudakları oynamaya başlıyor. La bez suları. Belinay var. Bunları tanımıyoruz. Ercan Hoca gönderdi. Siz de gidin dedi. Bize geldiniz. Siz gidin dedi. Biz de tamam hocam gideriz dedik. Gidecekseniz gidin dedi. Ya tam sus artık. Protesto etme beni. Aga çekmeye izin var mı bu arada? Aga neyse çekin bir şey olmaz. Bunlar burada birbirlerini ıslatıyorlar. Öyle. Ay çok çirkin çıkıyorum ya. Yoldaki abi bunlara erik mi ne bir şey verecek şimdi. Evet arkadaşlar dolaşıyoruz. Evet çekiyorum. Böyle bayır çıkıyor zaten sabahtan beri bu bana bir Allah kahretsin. Çok yorucu bir bayır çıkıyoruz. Çok yorucu. Ay. Ben daha düz yolda yürüyemiyorum. Bayır çıkarıyorlar. Yorucu ya. Ve çıkıyoruz. Manzara var diye çıkarıyorlar. Biraz çok tatlı geldi. Öyle. Evet. Rahatsız ediyor oğlum bu beni ya. Evet ananı. Evet arkadaşlar. Oturuyoruz burada. O videoyu silsene ya biraz. Arkadaşlar doğayı bulunca heyecanlandık. Hala yol yürüyoruz. Çekmedim. Belinay'ı çekmiyorum kızıyor. Erik ver. Yürüyoruz. Çok yürüyüşlü bir gün. Dene bayır çıkıyor. Sussana ya. Ya dal var kanka. Böyle yol. Burası böyledir. Dal. Su var abi. Beyler su var. Arkadaşlar ateş yaktık. Ama aşağıda akşam oldu çünkü. Şimdi gideceğiz oraya. Öyle çadırımız böyle şişme yatağımız söndü gözükmüyor. Işık yakınca tekrar şey yaparım. Derin de burada bizle. Derin'in ay ördeği var. Çok tatlı. Küçük tortilla. Bakmıyormuş gibi yapın oğlum. Video çekiyorum. Ha, Evet arkadaşlar saat 5 biz uyandık. Belinay benden önce uyandı 4.30'da. Ayna vardır ha burada. Biz uyuyamadık hiç. Buz gibi hava. Donduk. Her tarafımız dondu. Değil mi Belinay? Arkadaşlar biz uyandık. Belinay uyuyor hala çadırda. Biz kalktık burada. Oturuyoruz. Burada Ebu var. Ömer var. Geldi. Kahvaltıya geldik. Polisine dair. o öyle mi? Nasıl yani? Hocam biz polisine Kahvaltı yapacağız şimdi. kaptırıyorduk hocam biz ya. Arkadaşlar kahvaltıdan kalktık. Oturuyoruz da burada. Burada böyle. Oturuyoruz. Güneş. Doğa. Belinay burada. Çekirdek yiyor. Derin de burada. El salla Derin. Bu ne? Ne bu? Ha, sakız. Evet ama cebim yok ya bunu.
Bu kadar. Buraya ne editi koyacağım ben ya. Sana edit yapacağım bu arada. Rafa Silva. İnsanım insan. Baya. Burada da Belinay var. Belinay alacağım ona koyayım sana. şey overlong saati geldi. Derin saçını yapıyor. Lepim pon.